Toi mor hozorot ól, Moundo kobza gorí felaiyé dé, yián ehón beci issá maincór zubanot mare fúna zar. Lekin tará uniform finné, Mog bagir uniform fini bade zedún Rohingya ókkol goda haliyar mamala ibát mare, biínna lotik azoinna foijjonto tokriban 100-or uore Rohingya bura, juwan, mailafua, morotfua, masum cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa taalar amanot Allah pake loi zaigói. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók, amin. Tamam musolmanore Allah subhanahu wa taala hayat ennanore kodor gorí akératot toiyari gorí faribálla fottí zonore toufik enayet formok, amin. Tamam somosto gunar Allah maf ata gorok, amin. Mor hozorot ól, aziya onorar muúntu emergency kessú zoruri hóbor loiyóre cúmar óilam, beci dorkar. Toi rait deri ói giyé dé hísabe onorare ar raitta no banai dé video, ehón onorare mane video ibá Allar waste banair, fottí zone fúniyon ar share goríyon, beci maincór golot family dur ói zagói fán. Toi part óiye dé aziya 423 nombor part. Yiánot mare hósusan añí hotá hoiyum, incállah onorare kessú report emergency beci dorkari. Hósusan Rohingya report. Toi mor hozorot ól, Moundo kobza gorí felaiyé dé, yián ehón beci issá maincór zubanot mare fúna zar. Lekin yián óiye dé jút, sarasal golot news mor báiyain ól. Moundo kobza gorí felaiyé hoddé news yián sarasal jút, golot. Lekin manúic kiyólla cóbdo ibá estemal goijjé, kiyólla Moundo kobza ói giyé dé yián Rohingya ókkolor zubanottí, fottí zonor zubanottí kiyólla hotá ibá neillé. Kiyólla musibotot, muckilatot mare maincé ki hoó, ki no hoó, yián tarattú húñc no táke. Ítalla mor hozorot ól, tara jaiz, tara hár woktot mare, tara hoi faribó, kiyólla tara muckilot, beci muckilator halotot mare guzara goré dé, ek ek second, ek ek minute hoindala gorí guzara goré dé, tara dé Allah subhanahu wa taala behétor sine. Toi Moundore hono halotot mare kobza goijjé dé no mor báiyain ól. Mamala ki óiye, onorare godo hali añí duwá video show goijjílam. Onora zibá niki part 422 nombor part mare onora video in dekó. In binna loti soler dé mamala. Mamala óiye keéngoríyore egin onorare añí part yián mare buzái diyum. Mamala óiye dé mor hozorot ól, haliya duwá video di, héçe kessú Rohingya ókkolor zubanottí Mog bagi góille hoiyére kessú awa ókkol nillonor zoriya manúic ókkolor dilot mare kessú hóuf dhor ókkol goli giyói. Dui dinor agote uggúa mastor, uggúa dhaktor, zibar boc niki 80 bosór óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mogor dronot mare, ziba MBBS ilaj goittó dé uggúa dhaktor. Beci issá Rohingya ókkolore free ilaj gorí diyé dé uggúa dhaktor Kamal bore. Toi Allah taala tar somosto gunare maf gorok, tar hédmotor Allah pake kobul gorok, amin. Toi tare drone loiyére Mog bagiye attack goríyore cóhid gorí felaiyé, in zani fúniyore attack goijjé dé, hono mane anjanot mare mari cóhid goijjé dé no. Toi mor hozorot ól, yar forottí Mog bagi indala Mongni Fara hoddé zaga yiánot mare góille hoiyére ekkán elan gorí di. Hone munafek ókkole. Zin niki bidiya ókkol asé, in óiye dé Mogor zin nija song ókkol asé, igine goijjé dé mamala ibá. Yiánor zimmadar óiye dé tara. Tara uniform finné, Mog bagir uniform fini bade zedún Rohingya ókkol goda haliyar mamala ibát mare, biínna lotik azoinna foijjonto tokriban 100-or uore Rohingya bura, juwan, mailafua, morotfua, masum cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa taalar amanot Allah pake loi zaigói. Allah pake tarar hayator zindigir gunare maf ata gorok. Allah pake tarar cóhidire zoriya banaiyére Arkanor zobinore Rohingyar hátot mare sádin formok. Amin ya rabbal alamin. Héçe bútore tarar familire Allah pake sobor ata gorok. Amin. Mor hozorot ól, ehón manúic igin 10-12 farar manúic indala ek zagat mare aiyóre, doriyar hañsat mare aiyóre joma óiye goi. Kiyólla Binna duwa onorare añí video dahái di furo cúrut mare 420 duiyot mare video igin binna tuloti manúic ókkol himmot hárai félaiye. Mog goille gái añárar hon hár óibo, ar añárare to maincé zobordosti gorí rakí diye zaito no der, endilla kessú awa ókkol onora fúinno. Toi ehón to añára zaibar boktot ar zai no farir, añára foilla zaito saiyé zaito no de. Mor báiyain ól, yar forottí Mongni fara hoódde zaga yíanor mare Mog goille goi hoiyére munafik ókkole awaz diye, awaz donor zoriya awaz ibá egagura, Mongdo egagura feli giyé goi. Toi manúic ókkol binna lotik nela cúru goijjé, za kessú asé tá loiyére neli neliyére soror hasan mare giyé. Zehón fanir hasan mare giyé, héçe bútore uggúa video viral óiye social mediar mare, zibá niki 2017-or video. Rohingya ókkol zendilla niki Bangladecor ekule fara giyé goi jan basabillai, izzot basabillai, za kessú mal asé tá basabillai. Thaim ibár mare video ibá munafik ókkole samali laikké, balke munafik ókkole raitor bútore video ibáre viral goijjé. Rohingya ókkol hoóde zaga félai, gór félai hoóde dárgoi, mane ki tara hoóde Mog bagi hoóde zaga ar Mongdo hoóde yíanore kobza gorí félaiye hoiyére cis yían tara mane target yían tarar mosús yían tara kamiyabi óiye de. Tara kamiyabi óiye de, ugan kamiyabi óiye de, ziyán niki duniyabir kamiyabi. Yíanore kamiyabi no hoó mor báiyain ól. Musolman zodi óiye de óile musolmanor kamiyabi óiye de aherot. Yían kiyal goríyo onora. Toi yar forottí mor hozorot ól manúic kessú 10-12 farar manúic aiyóre fanir hasan mare héstan loiye, zai, mane ki doromoro hamla ówa dóile zodi, mane zaigói fare fan. Duijjar bútore duwa air strike goijjé de drone loiyére, yíanor mare maincór himmot báñgi giyói, aró maincór himmot báñgi di félaiye. Manúic foilla nizor górot, nizor farat lorito no sar, maincé aró himmot báñgi diye, ín óilde manúic ín honnén munafik ókkol. Toi mor hozorot ól, 100-or uore manúic bidiya ókkole maijjé de yían zana zar, Nija Song ókkole Mog bagir uniform finiyóre Rohingya ókkolore cuni cuniyóre maijjé zaga ínor mare. Eçe ar kessú drone loiyére attack goijjé Mog bagiye no, Mog bagir uniform finiyóre bidiya ókkole goijjé de. Héçe aró sairgán fañsgán no tuwai no far, hoddúrot mare hoi no fare, takriban 80,000, 90,000, 1 lak foijjonto manúic same time ot mare zaga yíanor mare joma óiye 10-15 wan farar manúic. Toi mor hozorot ól, yíanot mare buzán foredde ki, military loiyére, Mog bagi loiyére, mamala ibá to soler, zendilla niki military, Rohingyar military asé, héndilla mane ki, military loiyére, Mog loiyére marer, Moge drone loi marer, military marer, yían to dui dinor bútore ze garigin tara truck ókkolore attack goijjé, yíanor lai buriyére tara propaganda felaiyére Rohingya ókkolore háte bade baki Mog sontaras ókkolore golabilla ekkán mouka. Lekin tara kamiyabi no, yían óilde mor báiyain ól, Mongdo hono halotot mare tara goda haliya ki gorí no fare, kobza gorí no fare, ar Mog bagi aiccé de no, Mog bagi no aiyé. Tarar plan igin Mog bagi no aiyé. Zehón manúic ókkolore basabilla buriyóre Rohingya ókkolor military ókkole thongso goijjé, tuáñra mane ki helicopter loi aiyó, Mongni farar mare Mog bagi goille, military hoódde añárattú tel furai giyói, tarfore tara ki goijjé, dui nombore duwa Mog bagiye drone attack goijjé de héçe kessú Rohingya cóhid óiye, 100-or uore Rohingyare bidiya ókkole guli mari mari, Nija Song ókkole sai saiyére guli mari mari cóhid gorí félaiye de, yíanor zimmadar óiye de bidiya ókkol, Nija Song ókkol. Yar fore itarar heskit mare tel furai zagonor zoriya itara ki goijjé, gari loiyére aiyére Mongni farar zin Rohingyar fara ókkol asé, éçe ar mane ki Mog bagi asé hoiyé de yíanollai, héçe longca mariyére Rohingyar kessú gór ókkol zolai diyé. Hakikot Mog bagi asé de no mor báiyain ól. Toi mor hozorot ól, ehón buzán foredde añárattú, ehón manúic ókkolore tuáñra himmot diba de zagat himmot no háraiba. Zaga zodi háli gorí diyó de óile ekkuare mane ki ar koumor ziyán as asé, ziyán ummid asé, yían hótom ói zaiboi goi, yían hoito mone hoór añár koumore. Toi yar fore mor hozorot ól, Mongdot mare zin niki ehón filhal manúic ókkol wapes giyé de, wapes aigiyé goi filhal. Yar fore ar hono attack no, yián hóbor mare zana zar. Iín fura sajis, iín beggún propaganda ókkol félaiye. Yiánor cánot mare mor báiyain ól, RSO hoódde jomat ibáye, aziya ítarare guide goróiya ókkole, jomat ibá Rohingya ókkolore yar agoti zaiye tuáñra añáráre sát do, añárar rokowal goró, tuáñra rokowal goríyon hoiyé 10 dinor agoti. Tará zaga iínot zai bade sirif tarár mossúsolla giyé de, onoráre añí hoilam cisigin. Ítarar mossús luthon, ítarar mossús kuccu hátiyar wagera lon, loiyóre wapes zon goi, ódode faiyé tará mossús duniyabi mossúsot kamiyabi óiye, tará wapes giyó goi. Wapes zehón giyó goi mor báiyain ól, yián ammare Arkan Express hoódde zibá niki, Aung Kyaw Moe uggwá channel asé, page asé, híba mare likké, RSO hoçé giyó goi, Mog bagiye maredde boktot mare, Rohingya ókkole janor bik magedde boktot, muckilator boktot, RSO hoóde dáiye goi. Yían mare buzá zar aziya koum igín óiye de koumor ek lombor goddar e RSO r gaid goróya ókkol. Uin tó Bangali ziíne niki hárkat ókkol gorér, kemor bútore, héndilla Arkanor zobinor bútore, íin óiye de Bangali ókkol. Nobuzó, adá zonom uikká, adá zonom ikká. Ziín Bárotte gaid gorér, iínor zonom óiye de Rohingya zonom, lekin iínor zonom sóiyi no de yíanollá. Aziya mozolum iínore cóñtarar mare zendilla hálot goittó saiyé, endilla hálot goittó saiyé, lekin Allah razi nái, Allah ítarare kamiyabi no goré, Rohingya mozolumore Allah taala sef gora baiye, alhamdulillah. Toi mor hozorot ól, ehón Mog loiyére, military loiyére mili, mane ki yar agottú Rohingyar maijjé ehón jong ibár mare milibar honó sombób nái, kiyólla Rohingyar fuain duni mikkátti hissá loiyé, ókkolottú Mogor intiyo Rohingyar fuain ókkolore zobordosti golaiyé. Endilla mane ki arekkán same mamala, Mongdot mare kuccu fara ókkolor manúic ókkolore dhakai, tura ek farattí añáráre 30 zonor dóre añára magiyún de endilla fuain turattí don foribó. Tura dibi de no, añára magiyún de endilla fuain turattí don foribó. No dodde óile añára ítarare zobordosti goríyore ki goríyum, loi félaiyum. Añára monmani goríyum, endilla hoiyóre domki ókkol diyé de, yián report hísabe zana zar mor hozorot ól. Héndilla mane ki Mog bagi ekkán fara zodi 30 zonor dóre tara basi basi zodi lodde óile yián mare buzá za saf tor fore tara estemal goríbillai hare Rohingyar fuaindóre. Hoçé estemal goríbillai tara e ehón ziín mamala ókkolor, iínot mare tara mumikká Rohingyar fuaindóre di tara mumikká zai fare fán. Yárfore Bútidhongor ekkán mamala yián mare onorare update yián yó zanai dir. Bútidhongot mare ehón kuccu Rohingya ókkolore fuilla accíl de zaga ókkolot mare héstan loiyé de zaga iínore ehón piyong cúe goijjé de yián zana zar, bodoli félaiye ítarare zaga. Toi kiyólla bodoille de óile zodi ítara en zagat mare Rohingya ókkolore raké, ze zagat mare Moge héstan loi fare, ambush boi fare. Mog zodi boiyé de óile Rohingya zagat mare, mane ki hókumote attack gorí no faribo, military yó, endilla ARSA yó. Yiánolla buli ítara zaga iginot mare ítarare prong gorí félai de, yián zana zar. Toi mor hozorot ól, iín óilde beggún propaganda ókkol. Ehón filhal Moge kucíc gorér, lekin kucíc gorér Mog no gole, iínor zimmadar óilde Neza Song, ziín niki BDA ókkol asé, igine Rohingya ókkolore cóhid goijjé, beci Rohingya cóhid óiye godahaliya mamala ibát mare. Beggúne dua goríyum Allah subhanahu wa taalar hásé, mor hozorot ól, mozolum ókkolólla. Mongdó azad no, Mongdó Moge loi no fare, lekin ehón Mongdót mare ódode báiyain ókkol asé, héndilla mane ki military yó asé, héndilla mane ki oinno group ókkol, military Rohingyar fuain ókkolor group ókkol yó asé. Allah taala hár woktot mare dua gorín de yián, Allah taala ye Mongdóre zoriya banai wapes zedún Arkanor Rohingya ókkolor zobin ókkol hári zobordosti gorí loi félaiye, iginore wapes Allah pake dibille dua yián goríyum. Toi iín óilde mor hozorot ól kúlasa hóbor. Toi bicéc family ókkol háñzi giyé goi, aijjó foijjonto de taalukot no fa, taalukot fa de óile tara ódode incállah hóbor di aibó. Ere ziíne añáráre kuccu hóbor dito héndilla báiyain dólla de ehón zugazug gorí no fari. Toi ehónor woktot mare ítarattú bicéc dua zorurot, dua goríba. Kiyólla ítara muckilator hálotot mare asé de yiánolla. Allah taala hefazot gorok, Rohingya mozolum asé de iginore, endilla mane ki ducmon ókkolore Allah pake gaibottí hálak gorok. Amin ya rabbal alamin. Toi héndilla mane ki Bangladecor hálot yó onora dikór, óite fare Allah taala Rohingyar kismot bodolibar wokto aigiyé goi. Rohingyare zara zulum goijjé, iginore Allah pake action lowa cúru óigiyé goi mor báiyain ól. Allah behétor sine, Allah hare hotónot mare ki don foribó, hotte don foribó, hare rakán foribó, hare rakán no foribó, iín beggún Allah pake faisala gore de. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore ehónor woktot mare sóiyi báfa sinta goríbilla toufik dok. Asé de mozolum iginore Allah taala asmanotte hefazot gorok, gaibotte hefazot gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorare añí mane ki arekkán part ot mare kuccu dorkari voice, añí to onorare za kuccu hoiyí inti, kuccu kuccu cisore buzai di, fura Mongdor hal hali, fura ki ki óiye de, ki ki no de, uggwá bái, báiye fura voice ot mare buzai di, voice igin, sóiyi voice, to bái onora funiba, ar onorar opinion, voice iginot mare onora pec goriba, comment ot mare, voice iginot cónot mare, comment ot mare pec goriba, ziyan niki añí 424 nombor part ot mare banai diyum, yián zorur onora saiba, yiánore ar complete saiba, ar complete zeddur fare eddur share goriba. Ar onorare añí godo haliya yó hoilam Allar waste, onora héndilla bek házar video ókkol munafek ókkole durat dóliyo, onora bái beggúne no zanileyó, zanoiya ókkol yó bout asé to group ot mare, personal ot mare, onora tahkid gori faron. Te ehón kella social media ar platform ot mare hár ekkán jinis tahkid goron, check up goron beci asan. Allah taala buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.